selamat siang. Kembali lagi bertemu di channel YouTube saya. Sebelumnya, buat yang belum kenal siapa saya, perkenalkan, nama saya Aprilia Floresta. Saya berasal dari Batam. Kegiatan sehari-hari saya adalah bekerja sambil berkuliah. Saya merupakan mahasiswa Universitas Terbuka semester 1, jurusan Sastra Inggris. Sebelumnya, mengapa saya tertarik berkuliah di Universitas Terbuka adalah karena ajakan teman saya yang selalu mempromosikan Universitas Terbuka sebagai universitas yang bagus dan dengan sistem pembelajaran yang menarik dan simple. Oleh karena itu, saya pun tertarik untuk berkuliah di Universitas Terbuka dengan mendaftarkan diri saya di UPBJJ UT Batam. Kita tahu sendiri ya, Universitas Terbuka itu memiliki berkuliah di Universitas Terbuka itu memiliki keuntungan dan kelebihannya, yaitu dengan sistem pembelajarannya yang simpel dan mudah. Dengan hanya mengakses melalui media sosial internet, kita dapat mengakses pembelajaran dimanapun dan kapanpun. Baik, langsung saja kita ke topik pembicaraan, yaitu tentang mengenai tips bagaimana berkuliah di Universitas Terbuka. Yang pertama adalah kita tahu sendiri, jika kita login ke tutorial online menggunakan aplikasi ataupun via web, di situ akan muncul modul-modul pembelajaran, baik itu modul berbentuk PDF, PowerPoint, video, dan lain sebagainya yang diberikan oleh tutor atau dosen kepada kita selaku mahasiswa, yaitu kita harus mempelajari modul tersebut, yaitu dengan membacanya dengan seksama, memahaminya dengan baik dan benar. Setelah mempelajari modul dengan baik dan benar, baru kita bisa menjawab setiap pertanyaan dalam diskusi pembelajaran kita di tutorial online tersebut maupun tugas-tugas yang diberikan oleh dosen. Yang kedua itu ada TTM atau tutorial tatap muka. Tutorial tatap muka ini sangat bermanfaat bagi kita mahasiswa Universitas Terbuka, karena dengan tatap muka kita bisa langsung bertemu dengan dosen yang akan memberikan kita pembelajaran tentang materi yang akan disampaikan kepada kita, yaitu kita juga dapat bertanya tentang modul pembelajaran yang dibagikan secara langsung kepada dosen tersebut. Seperti itu. Jadi dengan begitu kita dapat sungguh-sungguh berkuliah, bisa mengerti dan paham tentang materi pembelajaran yang disampaikan dosen. Baik, hanya itu yang dapat saya sampaikan. Lebih dan kurangnya saya mohon maaf. Terima kasih, selamat siang, selamat beraktivitas.